Hola amiguitos, ¿cómo están? Espero que todo muy bien. Y hoy les voy a mostrar mi nuevo squishy que llegó ayer. Ayer. Y tengo los auriculares. No sé por qué. Y es muy lindo, es como una donita, un caramelito. Se ve muy rico. Y así tiene el olor a frutilla. Ay, qué rico. Y está muy lindo. Miren, es súper lindo. Es muy blandito, miren. Este es uno de mis squishies favoritos. Según vi, porque los comparé antes de hacer este video. Y miren, es súper lindo tocarlo. Y hay un imán que eso yo se lo pegué, que es para pegar a la heladera. Y yo se lo puse para que sea decoración y no solo para así como que toquetearlo por las partes. Miren, ahí se va a pegar. Ahí, ¿ven? Me salió bien. Y qué suerte que no me quemé con la pistola de silicona caliente. Es súper lindo. Y les quiero decir algo que es tan blandito como tocar un algodón de azúcar. Y miren, hay algunos que no son muy suaves, que son como muy duros. Y eso como, no sé, pero nada desestresante. Pero este es pero muy blandito. Y me encanta tocarlo, desestresar. ¡Qué lindo! Y bueno, hasta acá el video de hoy. Si les gustó, denle like, compartan, suscríbanse al canal para no perderse ningún video nuevo. Y si quieren que les muestre mi colección de squishy, pónganme en los comentarios. Y chao.